he hala fononga ko eni ʻoku ke fonongaʻia ai mei taimi ki ʻitāniti. All the best in your life journey, Jennifer. Pea don't leave any stone unturned. Meaning, it's there for the taking. Most importantly, trust God in every step that you take. Ko e meʻa mahuʻinga ia. ʻOua ʻe fakaongoongo holo. Fakaongoongo kia Sihova, 'cause He knows the very best for you. And when God leads, He always provides the very best for you. So mau ʻofa atu on behalf of all of our three churches, Kaleti, Campbelltown and Liverpool, WMC, mau ʻofa atu kia koe. And we pray the best for you. ʻI he ʻalunga ʻoku ke fonongaʻia ʻi hoʻo ngāue, whatever you choose to continue to be at, pe hoʻo ngāue ʻoku fai, pe ko e hā, whatever endeavors you take, know that we will be praying for you, that we are behind you, and we want the best for you. Pea ko ia ʻoku ou talamonū atu kiate koe, ʻoku ke tāpuekina mavahe koe ʻe he ʻEiki, ko ia pē ko e fononga ʻoku ke fai. Ke tau hiva ʻi he 474 ʻo e himi. Hoku tauhi ʻa Sihova ʻoiauē ʻofa, ʻikai te u tuēnoa ʻoiauē ʻofa. Te ne kumi hoku hala ʻo poupou ʻi he faingataʻa. Teuteu ʻa e keinangaʻanga ʻoiauē ʻofa. Inu he vai fakanonga, tali ʻene folofola, mātā siʻono fofonga, ʻoiauē ʻofa. Ke tau lotu. Ke tāpuaki mai koe Solomone Tauhiʻi. Ke fakaulo mai siʻono fofonga kiate koe mo ʻene ʻaloʻofa. Ke hanga ʻo fofonga mai ʻa Sihova kiate koe, mo ne ʻoatu ʻa ʻene melino. Fakafetaʻi atu ʻi hoʻo ʻAfio, ko ia pē ko e tauhi haohaoa. ʻOku ke fai maʻa e moʻui ʻa Jennifer. Ka mei he ʻaho naʻe fanauʻi ai ia ki he māmani ko eni, ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, ko koe pē ia Sihova. Ko koe pē naʻa ke ʻi ai ke fai hono tataki. Ko koe pē naʻa ke ʻi ai ke fai hono maluʻi. Ko koe pē naʻa ke ʻi ai ke tokonaki ʻene fiemaʻu vivili. ʻAho ni ʻOtua ko ʻene fuʻu fefine fakaʻofoʻofa, ka ko e ʻAfiona ia. Ka ko ia ʻoku mau fakafetaʻi atu kiate koe. Mālō hoʻo maluʻi ʻene moʻui. faingataʻaʻia ai fakasino. Pea ʻi he ʻaho naʻa ne hohaʻa ai, ka ko koe Sihova hono tauhi, naʻe ʻikai ke ne masiva ai. ʻAho ko eni mau fakamoʻoni ko koe ia ʻEiki mo ʻofa. Kuo tūʻuta moʻui ai ʻa Jennifer ʻo ne aʻusia hono taʻu 61 ʻi he ʻaho ni. Ka ʻoku tuʻunga pē ʻemau fakafetaʻi ʻoku fai atu kiate koe, fakafetaʻi atu ko ia pē ko ʻene tamai kia Walter. Fakafetaʻi ko ia pē ko ʻene faʻē kia Muna. Fakafetaʻi ko ia pē ko e toenga ʻo e fānau kia Tavake. Pea mo e toenga e kiʻi fanga tuongaʻane, mo e fanga tokoua ʻo Jennifer. Ka mālō atu kiate koe ʻAfiona. ʻOfa ko e mafi ke tokoni. Fakafetaʻi atu naʻe ʻi ai ʻene faifekau kia ʻAtunaisa. Mo kinautolu siʻi kau faifekau naʻe fakalotolahi maʻana. Fakafetaʻi naʻe ʻi ai siʻi kau sētuata naʻe fakalotolahi mai ki he kaunanga. There are those at church who brought encouragement to her life. Father, we want to thank you for those people. We thank you for our teachers at school. She is well educated. She has graduated, Lord God, this year. Thank you, Lord God, for those who have helped her to achieve her goal this year. Tamai, mau hanga kiate koe, ʻikai ke ha lea te mau maʻu. Mau lea fakataha pē pea mo e Saame. Fakafetaʻi kia Sihova he ʻoku lelei ia, he ʻoku tolonga taʻengata ʻa hono ʻaloʻofa. Fakafetaʻi kia Sihova, mau laumālie, pea ʻoua naʻa ngalo ho ngaahi meʻaʻofa fulipē. ʻA ko ia kuo ke fakamolemole ʻene ngaahi angahala fua pē. ʻA ko ia kuo ke faitoʻo hono ngaahi mahaki kotoa pē. ʻA ko e ʻOtua ʻoku ke fakakalauni ʻaki ʻene moʻui ʻa e ʻofa mo e fai fakaʻatuʻi ʻa e ʻAfiona. Pea ko ʻemau lotu ē, Tamai, tuku ke taulōfuʻu mei loto tatau ʻa e tāpuaki ʻa e ʻAfiona ke taʻimālie e kaunanga, ko e hala fononga ʻoku ne fonongaʻia. Tamai, tuku ke ke muʻomuʻa pea ke tuʻu tafaʻaki, hala fononga ʻe fononga atu ai ʻa Jennifer. Ka tuku pē ʻEiki ke ne falala kakato kiate koe he meʻa kotoa pē hangē ko e folofola ʻo e ʻaho ni. Let her not lean on her own understanding, but acknowledge all of her ways to you, Lord God. And you tell us that you will make her path straight. Ko ʻemau lotu eni maʻana ʻi hoʻo ʻAfio, ke fakatonutonu hono ʻalunga, ka afe fakafoki mai ia, he ko hoʻo fānau ai ke mau foki hoʻo māʻoniʻoni. Ka tō ʻEiki puke hake, ka lotosiʻi fakalotolahia. ʻA ne fononga he poʻuli ʻomi maama ke ne ʻinasi ai. Ka taʻelata ʻEiki ofi ke ne lata ʻi he hala fononga. Pea ka hā ʻene meʻa ʻe fai ʻEiki ko ʻemau lotu, tuku ʻOtua ke ke hoko mai ʻo ke nofo loto fale ia ʻi he moʻui ʻa Jennifer. Ka tuku ke tupu ʻa e moʻui ʻa e kaunanga ko eni ko ha kaunanga ʻoku fakamoʻoni ko Sīsū pē ʻa e tāpuaki ʻa e moʻui. Tāpuekina mavahe ʻa ʻene tangataʻeiki mo ʻene fineʻeiki, pehē kia Tavake mo e toenga hono fanga tuongaʻane mo hono fanga tokoua. We pray your blessing on all of her siblings. ʻEiki, mau hanga atu kiate koe ʻAfiona, tāpuekina mavahe ʻOtua ʻEiki ʻa e feohiʻanga ʻa e fānau mo e fanga mokopuna houʻeiki, Sila Pelua mo haʻa matāpule, ʻa e ongo ngaahi tuʻunga fale, ʻa e fahu ʻa e ʻulumotuʻa, pehē foki ʻOtua ki he feohiʻanga. Ko ʻemau lotu ʻEiki, tuku ke tau kātoanga pea mo koe ʻi he ʻaho ni. Noʻotekina e ngaahi fili mo e tēvolo, ʻave kimautolu ki he fiefia ʻoku taau mo totonu ke mau ʻi ai, pea ke hoko ʻemau fiefia mo e toʻo fatongia he ʻaho ni, ke mau hiki pē koe ke māʻolunga taha. Fai muʻa ʻEiki mei langi na haʻamau fakakakato, mau fakakakato atu kotoa pē kimautolu. Lotu mo e fakafetaʻi ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ni, ke nau fakamaau ai ki hoʻo ʻofa ʻia Jennifer Tausala, ongo mātuʻa mo e fāmili, mo kimautolu kotoa pē ʻoku ne fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito. Fakamālō ki he faifekau, ko e tāpuaki kuo ne tuku maʻa e ʻofefine ko eni. Te u kole ai pē ki ai ke ne tāpuakiʻi ai pē ʻetau meʻatokoni, he ko ena kuo ʻosi lava mai, pea ʻe tuku leva e faingamālie ʻuluaki kia Sila Pelua ke ne meʻa mai ʻo fakahoko ʻetau lea talitali. Mālō. Ke tau lotu. Mau fakafetaʻi atu ʻe Sihova, ko Sihova Siaila koe. ʻE tokonaki maʻu pē lelei taha ke mau ʻinasi ai. ʻEiki, mau hanga atu kiate koe, ko ia pē ko e meʻatokoni kuo tuku ʻi homau lolotonga. Tuku ʻOtua ka ʻilo ai ʻa houʻeiki, fakataha pea mo e fefine kuo ʻaʻana e ʻaho ko eni. Pea toʻo hotau ʻinasi. Tuku muʻa ke mau maʻu ha mālohi, ngāue te mau fai. Tuku pē ke langilangiʻia pē ʻa Kalaisi Sīsū ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole ke u fakamalumalu atu. Tau fakatapu kotoa pē kuo talamuʻa ʻaki ʻa e kātoanga pea mo e ngāue fakalaumālie ʻo e efiafi ko eni. ʻAtā mo ko e faingamālie kuo fakaʻatā ʻe he MC ke u hoko ko ha tokotaha ke u fai ʻa e lea talitali ʻo e kātoanga ʻo e efiafi ko eni. Hangē ko e meʻa ko ia kuo mou meaʻi, kuo lava lelei ʻa hono faitāpuekina pea mo hono lotua ʻe he tangataʻeiki faifekau, ʻAlefosio ʻAle, ʻa e tuku ʻo e tāpuaki pea mo e fakafetaʻi koeʻuhi ko e ʻofa kuo fai ʻe he ʻOtua maʻa e kaunanga ko eni ko Senifa. Lava ai ke tau sio pea tau vakai, ʻofa ʻa e ʻOtua, fakakakato ʻene ʻofa ʻo aʻusia ai ʻa e 21 taʻu mālō ʻene moʻui. Pea ʻikai ngata ai ka ko hono fakakoloa ia ʻaki ʻa e maama fakaʻatamai, ʻo ne aʻusia ai ʻa e tuʻunga māʻolunga ʻi he malaʻe ʻo e ako ʻo maʻu ai ʻa hono fakaʻilonga. Pea ko e uaua ia ʻo e kātoanga ʻo e efiafi ni, pea ʻoku ou tui ʻoku fiefia ʻa e ongo fāmili. Tatau pē fāmili ʻo Uolotā, kae ʻumaʻā ʻa e fāmili ʻo Muna, koeʻuhi ko e tama hona manava, kuo ne hanga ʻo fai hono fakafiefiaʻi kinaua he ʻaho ko eni. ʻAi tuku pē muʻa ke u talitali lelei kimoutolu hono kotoa, fānau mo e fanga mokopuna, pehē ki he fahu, kae ʻumaʻā e ʻū motuʻa, kae ʻumaʻā e siʻi kau taulaʻeiki, kae ʻumaʻā e kakai, pea mo e kau matāpule ʻo e fonua, kae ʻumaʻā kimoutolu ʻa e kāinga, pea mo e maheni, kuo tau ʻi heni he ʻaho ko eni, ke tau kaungā fakamoʻoni ki he ʻofa ʻa e ʻOtua kuo ne fai pea maʻa e kaunanga ko eni. ʻIkai ke ʻi ai ha lea ia ʻe moʻua ʻe he ngutu tuʻa ni ke fai ʻaki ha fakamālō pea mo ha lea talitali kiate kimoutolu hono kotoa pē. Koeʻuhi ko hoʻomou meʻa mai he efiafi ko eni, tuku e ngaahi fatongia kotoa pē homou ngaahi fāmili, ka mou ʻofa ʻaki mai homou taimi, hangē ko e fakaʻamu kuo fai ʻe Uolotā kae ʻumaʻā Muna, ke hoko e ʻaho ni ko e makamaile ia ki he moʻui ʻa Senifa. Ka neongo ko e kiʻi fefine ni, ko e kiʻi fefine ʻoku moʻui fakaʻakiʻaki mui pē, ka ko e ʻaho ni, kuo hā ai ʻa e poto fakaʻotua ʻi hono fakamatala, pea mo e talatalaifale kuo fai ʻe he faifekau. Ko ia, ʻikai te u toe fakalōloa, ka ʻoku ou talitali kimoutolu ʻaki ʻa e loto māfana ʻi he efiafi ko eni. Fakatauange pē ki he ʻOtua Māfimafi, hoko atu ʻetau kātoanga ʻi he fai ʻi he loto māfana mo e vēkeveke, kae ʻumaʻā e fiefia ke maʻu ʻe he fefine ʻo e ʻaho ha fiefia, pea te ke tau kau mo kitautolu ai. Ko ia ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa pē, leveleva kau tatau atu. Mālō ʻaupito Silapelua. Ko e fakamālō atu ki he ʻuhinga ko e koloa kuo tō mai meia Silapelua, ki he ʻuhinga ko e talamonū kia Fā. ʻI he taimi ni leva te tau hoko atu ʻetau ʻasenita. Mou kai pē, mo mou fakaongoongo, ʻoku ou pehē atu pē, mou ʻi heni ki loto koukou, tau vela. Lea ʻaki e taimi ʻoku fakatā ai e ʻUtulongoaʻa mo e Silapelua, ʻoua ko e maʻa lahi atu. Te u kole leva kia Fā ke ne meʻa atu ʻo siʻi teuteu ki he ouau ko e kava te tau hoko atu ki ai. Kole kia Salesi mei he live band, pea kia J Kula mo Lady Shahar, ke nau ʻomai ha kiʻi foʻi fasi ʻe taha, pea DJ leva the second one, tau kiʻi tuʻu ʻo faofao ke mou miomio. ʻOua, give it away. Mālie. Kiʻi mou kiʻi meʻa hake ki loto. Mio pē, kiʻi foki mai ʻo kiʻi fakamāmālohi. ʻOua. Hi, hi, ah. Tautaina.